Abdulkarim. Akọrin bí ẹni láyé kó díẹ̀díẹ̀ ó kú ìkàlẹ̀ tó jàre. Ẹ bá mi tọ́jú Kúnlé. Aya Idris Abdulkarim kó díẹ̀díẹ̀ ó jàre. Ó ṣe wọ́jọ́. Ẹ bá mi dúpẹ́ lọ́wọ́ Kúnlé ó fi ìtọ́jú mama Alice Ọlátìtọ́jú JP ìyá Kalaba. I want to go
tẹ̀lé lọ́rùn. Òfin tí tóbi tàbí lọ́wọ́ ogun sápá òbí mi ìrùkà. Olùgbèjà mi tó bá mi rògùn láì mú mi lọ. Tó ṣàlùkò. Olúwa olóbi o, Olúwa olóbi o, Olúwa ó tóbi, Olúwa ó tóbi, ó tóbi, ó tóbi. Sẹ́ni náà kò sẹ́ni tá a lè fi àfiwé rẹ̀ o. Ó tóbi, kò sẹ́ni náà kò sẹ́ni tá a lè fi àkàwé rẹ̀ o. Ó tóbi, Olúwa. Káyọ̀dé Ọlátúnjí mo kí ẹ. Ṣé bá wọ́n kú? Ẹ má kọlu kéèkì yẹn o, ó ti ń mì kó má lọ ṣubú lé àwọn ẹ̀rọ yẹn. Bóyá àtàwọn máṣe wọ́n máa ṣe. Káyọ̀dé Ọlátúnjí mo kí ẹ kí ẹ. Káyọ̀dé Ọlátúnjí èrè kí ẹ kí ẹ. London,
gbẹ́sẹ̀ lọ́pọ̀ láíláí. Orúkọ tó bà mí lá o, tó múnú mi dùn, tó bà mí lẹ́rìn ayọ̀. Aládé ìwúrà mi, àwọ̀ ìmọ̀lẹ̀, àsọ̀rọ̀ máa gbàgbé. Akíntádé súnmọ́ mi níbí torí ìsúnmọ́ mi ọ̀dà ọmọṣẹ́ ẹni. Akíntádé bàbá àtìwó láti Canada. Akíntádé bàbá àtìwó bàbá orí bàbá ọlá sábà gbèsè lọ́pọ̀. Olúwa ló gbé àgbà. Orúkọ Jésù òbí rẹ̀ ó ti gòkè gbogbo. Olúwa ló gbé ọ̀gá. Ókè, ṣé ẹ̀gbọ́n Démọ́lá, Yẹmí Fájìmọ̀, àbúrò Kúnlé, Yẹmí, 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 ọmọ Fájìmọ̀, Yẹmí, lórí Yẹmí, lórí Yẹmí, lórí Yẹmí, Yẹmí, Ṣeun láti Canada. Akíntọ̀mídé Olúwa ṣeun láti Canada. Ẹ ṣe olùdíjà, àwọn òbí náwó ẹ láéláé, bóyá jẹ́ kí nǹkan tó pẹ́ àná. Akíntọ̀mídé bẹ́ẹ̀ kọ́ lọ́kẹ́ Akíntọ̀mídé. Jackie, pastor, para la misma, ¿no?